Izithethi ezihlukeneyo zabelene ngolwazi lweendlela zokuqubisana nentsholongwane yesifo sikagawulayo kwiworkshop esingathwe eMonti liziko elizimeleyo iBeyond Zero. Ezi zithethi zohlulene zangamaqela amathathu ze zangqubanisa intloko zixoxa ngomgama oseluhanjiwe ekulweni intsholongwane kagawulayo, indlela zokuyithintela kanye nezokuphila xa ubani sele enayo. So HIV and AIDS, it has got many faces. So there are different aspects from social aspects of HIV. We're also looking at the biomedical aspects of HIV. So this particular workshop is drawing on lessons on how we have addressed prevention, on how we have addressed treatment and care, which is the support for anyone that might have returned a positive or result. Iphondo leMpuma Kapa linabantu ababalelwa ku-13.7 weepesenti abaphila nentsholongwane kagawulayo ngokophando lwenziwe kunyaka ka-2022 yi-Human Science Research Council. Umasipala wesithili Chris Hani uphala phambili ngo-14.4 weepesenti. Umlawuli we-HSRC uGqirha Nompumelelo Zungu uthi abantu abatsha ngabona basemngciphekweni wokufumana le ntsholongwane. Young people are the ones that are at risk more than the other groups. So if you are looking at between men and women, or I can say youth, male and females, the risk is really on the females. So there's a higher number of women or young people who are HIV positive or who are being infected, because we are talking about infections over the last 12 months. So that is a bit of a problem. But what we are also seeing when we are looking at our data is that slowly there seems to be a change in the number of small boys or young boys who are being infected. So that means that we need to be making sure that our approach is not only focusing on girls. uGqirha Zungu uthi kufuneka kuqiniswe amaphulo afundisa ngale ntsholongwane. We are not doing enough to promote condoms. I think we all must admit to that. There's not much investment in promoting condoms, the social behavior change interventions. There's been a shift towards what we call biomedical interventions, which is your PrEP, the new injections that are being now rolled out to see if people will be willing to take those. So our focus and the money is going towards the biomedical, and in that absence, in that vacuum, it means it's difficult to again revive those things. Umbutho i-Adolescents and Young People Program usebenza nabantwana abaphakathi kwiminyaka elishumi kunye nama-24 ubaxhobisa ngeendlela zokuzikhusela kule ntsholongwane kagawulayo kunye nokukhulelwa. Umququzeleli uTracy Levick uthi ayingomsebenzi onzima ukuxhobisa abantu abatsha. When we think about our age group, we think they are difficult to handle, and we don't think so. They are very educated, they are very technologically savvy, they do understand what the program is about, and we have found when we have learner support agents who are their peers, and we also do peer education in school, so it is easy to convey the message to them through the learner support agents. Le workshop iza kusongwa kusuku lwangomso ze uluntu lweli phondo ludibane kwibala lemidlalo iSisa Dukashe ngomhla wokuqala kwinyanga ezayo, umhla wokuqaphela intsholongwane yesifo sikagawulayo. Ndinguyamkela Mchiyo kwiindaba ze-MPK eMontini.